Naval del Callao, Amnistía General y Reconciliación Nacional. Amnistía General y Reconciliación Nacional. Defender los derechos fundamentales del pueblo. Defender los derechos fundamentales del pueblo. Abajo la explotación capitalista. Abajo la explotación capitalista. Amnistía General y Reconciliación Nacional. Amnistía General y Reconciliación Nacional. Naval del Callao, cierre del penal militar de la base naval del Callao, Amnistía General y Reconciliación Nacional, Amnistía General y Reconciliación Nacional, defender los derechos fundamentales del pueblo, defender los derechos fundamentales del pueblo, abajo la explotación capitalista. ¡Abajo la explotación capitalista! Amnistía General y Reconciliación Nacional. Amnistía General y Reconciliación Nacional. Amnistía General y Reconciliación Nacional. Derechos fundamentales del pueblo. ¡Abajo
general y reconciliación nacional. Amnistía general y reconciliación nacional. Defender los derechos fundamentales del pueblo. Defender los derechos fundamentales del pueblo. Abajo la explotación capitalista. Abajo la explotación capitalista. Por amnistía general y reconciliación nacional. Por amnistía general y reconciliación nacional. Por amnistía general y reconciliación nacional. Por amnistía derechos fundamentales del pueblo. Defender los derechos fundamentales del pueblo. Amnistía general y reconciliación nacional. Amnistía general y reconciliación nacional. Defender los derechos fundamentales del pueblo. Defender los derechos fundamentales del pueblo. Abajo la explotación capitalista. Abajo la explotación capitalista.